Ejjew narmaw is-siġra tal-miliet. Narmawha wara t-tieqa mimlija affarijiet. Namlula l-ħajt tal-fidda, il-blalen tondi u kbar, il-kwiekeb u l-fanali, l-istilel u t-tajjar. Imbagħad naddula l-lampi jixelu ħdej xulxin. Hemm ħodor, sofor, vjola, bajdana u ħamranin. Fuq nett impoġġu l-kewba tal-fidda bajdanija, trumbetti u bitirrossi, ileq u kollha dija. Ejjew madwar is-siġra nannula żewġ għanijiet. Xi ġmil ta' siġra għandna, is-siġra tal-miliet.